Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swit a refitasion de sa lindividi obskir, Sabir Chauti, 178 paz ki li finn ekrir kont mwa, an partikilie Fatwa Series, ki komkwa Fatwa Series se enn fason ki mo pe egar dimoun, mo pe koz manti lor bann savan, e mo'nn egare. Mo finn pran mo responsabilite pou defann mo loner e pou defann Fatwa Series, mo finn reponn li an plizier parti. Allah subhanahu wa ta'ala pou met desann laverite dan zot leker, zot ki pou zize. Mo pou donn zot enn link, zot konpar so refitasion e mo refitasion, zot tir zot prop konklizion. Mwa, sa ki mo kapav finn trouve dan Fatwa Series, dan so refitasion 178 paz, mo ti pou kontan ki li ti kapav montre mwa mo erer, parski ki dimoun pa fer erer? Malerezman, 178 paz, sa ki mo'nn kapav trouve, se ke swa ki li finn mal konpran, par mank de konesans, pa bliye li'nn aprann zis 3 an letid, pa bliye li'nn fer zis Form 5, li'nn mal konpran, oubien li pran mo parol, li interpret li or kontex, oubien li refit limem sa ki li finn konpran dan so latet. Mo ariv mem poz mwa lakestion, eski li ena enn problem mantal, eski ena enn lavwa ki koz dan so latet, pou ki li kapav finn fer osi bann erer osi grav, bann mansonz osi grav lor mo personn e osi lor bann lezot frer ki oparavan li finn refite. Li pa finn kit personn. Li'nn refit mwa, li'nn refit frer Zubaid Karmali, finn refit frer Zaidi Maman, li finn refit boukou dimoun vivan, Ashraf Janou e ot, frer Bakar, mem dimoun mor ki pena lasans pou kapav defann zot loner, alor li finn pran zot loner par bann fos akizasion e bann kiksoz ki pa fonde. Me mo finn refit li an plizier parti, sa ki mo kapav finn ariv konklizion, me se zot ki bizin dedir, se zot ki bizin zize. Mwa, dapre mo konviksion, Sabir Chauti, se enn dimoun obskir, se enn dimoun, par so 3 an letid, li ena boukou a aprann pou kapav konpran larelizion. Li finn fer boukou erer, boukou mansonz ki li finn prezant devan lakominote, ki komkwa mo finn invant bann parol, alor ki sa bann parol ki mo finn dir la, vreman, zisteman, bann savan, boukou savan finn epouz sa lide. Me pli sokan, se ke kan mo finn arive dekouver sertenn bann erer ki li ena dan akida. Mo ti panse, mwa, ant mwa avek Sabir Chauti, se enn kestion de prinsip, de mantalite. Toultan mo ti panse ki li pe propaz Koran ek Sunna, me zis enn problem de mantalite, li inpe barbar, li inpe iletre, li mank inpe ledikasion, li pa sosiab. Mo ti krwar zis sa le problem. Pou set rezon ke boukou bann sitiasion kot mo pa kapav handle, mo pena letan, alor mo refer sa a Huda wan Nour. Problem talak, oubien kan dimoun demann mwa si li anvi al fer Hajj oubien Umrah, avek ki group li ale, mo dir, ale ek Huda wan Nour. Me azordi, mo'nn ariv a lakonklizion ki Sabir Chauti an tet de lis, se enn dimoun ki ranpli an konfizion dan so din, e osi li ena boukou deviasion dan akida. Alor, bann mizilman bizin pran kont. Napa avoy ou zanfan bonavini pou al aprann avek Sabir Chauti. Napa avoy ou bann ser, ou bann madam, ou bann mama pou al ekout sa dimoun la so kozri, parski ou kapav ekout enn parti ki ou kapav konpran ki li bon, li otantik, me petet so erer ki limem li pa pe konpran ki li pe fer, so bann deviasion ki li pe fer dan akida, li pou egar limem e li pou egar lezot dimoun. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koz manti, li. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ittakhadha an-nasa ru'usan juhala." Bann dimoun pou pran bann jahil kom elit, kom lider. 3 an letid, li pa ni mem enn alim, li pa ni mem enn dimoun ki nou kapav dir ena konesans. Me larealite, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam so parol finn vinn vre. Kot dimoun pran bann inbesil, bann iletre kom lider, fadallu wa adallu. Zot finn egare an zot mem e zot pe egar dimoun. mo pa ena okenn ezitasion pou dir, sa hadis la, li resanble Sabir Tiaouti avek so bann dimoun, so bann ti esklav e so bann ti swiver aveg. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, se sa dediksion ki mo kapav tire pou mwa konsernan so refitasion e osi mo bann refitasion, mo bann repons a so refitasion ki li finn dir. Mwa, mo trouv ke se enn loportinite, apre refitasion Sabir, toulezour, koumsi panik, li pe bizin refit par isi, refit par laba, dan enn zour, kat, sink refitasion, li pe ale mem avek sa. Koumsi Koran finn desann, ena zis refitasion dan Koran. Pena akhlaq, pena konsey, pena jannat, pena adab, pena akhlaq, pena nanye dan Koran pou Sabir Tiaouti, ena zis refitasion. Li finn fer so din vinn selman din refitasion. So bann prop sheikh finn met an gard kont sa fason aprann din, kont sa fason konpran din. Fer din retresi vinn din de refitasion. Sa se fason ki Tiaouti finn konpran so relizion. Mo fer dwa ki personn napa rant dan so piez. Kouma nou dir, se enn blessing in disguise, parski, alhamdulillah, sa mouvman de sinpati ki finn leve par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mo pa'nn rod sinpati ek personn, mo pa'nn rod personn pou vinn ed mwa. Mo'nn plas mo konfians dan Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li desann dan leker dimoun kiksoz ki li anvi. Li desann sinpati dan leker dimoun pou sa ki li anvi, e li desann laenn dan leker dimoun pou sa ki li anvi. Me se enn loportinite ki, alhamdulillah, ena bann kiksoz ki'nn arive ant mwa. Parfwa bann malantandi, parfwa bann ti tirayman ki pena relasion direk avek mwa, me finn arive sertenn bann malantandi, tirayman ant mwa avek sertenn bann da'i. Mo profit lokazion pou dir ek sa bann frer, frer Zoubeid, frer Asraf, frer Bakar, e ninport ki lezot frer ki'nn arive involonterman. Mo pran Allah kom temwin ki zame mo konfli e mo problem avek zot, se ena kiksoz personel. Petet bann malantandi, petet mo konviksion dan sa pozision ki mo'nn pran, me azordi, mo dir zot, bann frer, si inn arive mo'nn fer enn kiksoz inzis anver zot, ki zot exkiz mwa, e pena nanye de mal dan demann exkiz. Dayer, li pa enn bel zafer pou mwa, se pa premie fwa kan mo'nn fer enn erer, mo'nn demann exkiz. Alor ki zot exkiz mwa, ki nou lav leker, nou pa bizin asiz lor mem latab, me nou tou ansam, mo konsey momem, mo konsey zot, zot antan ki mo bann frer, ki nou retourn ver sa Koran, Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dapre konpreansion sahaba. Dayer, mo pe poz mwa mem lakestion, eski ena kit plas kot sa bann frer la finn invit ver shirk, finn invit ver legarman, finn invit ver bid'a? Dan mo lalimit mo konesans, mo pa kone. Me selman, definitivman, erer exis, erer imin. Kisannla pa fer erer lor later? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki tou dimoun fer erer. Mo fer erer. Nou tou fer erer. Alor kapav, dan nou dawa, nou kapav finn fer enn de erer, gro oubien peti erer, me sa, eski sa erer la fer nou vinn moushrik, fer nou vinn bidati, fer nou vinn bann egare, kouma Sabir finn konpran larelizion? Tou dimoun ki fer erer pou zot, li sorti andeor Lislam, li merit lanfer, me kan Sabir, kan so bann fami, kan so bann kamarad fer erer, pou zot, tousala zistifie, ena mil e enn exkiz. Mil e enn exkiz. So erer dan akida enn exkiz, kan so bann lezot ti esklav, kan zot koze, zot fer bann gaf, sa bann la enn exkiz, me pou lezot ki pena exkiz. Nou bann madam kan kondir, zot gagn tre prostitie, me zot bann madam kan kondir, gagn drwa. Kan met linz kouler blan fer maryaz, sa resanble kafir, me kan zot, zot bann fami koud linz maryaz kouler blan, sa vedir gagn drwa. Kan nou bann madam al travay, sa bann prostitie, me selman kan zot bann madam travay pe al patouy parmi misie, sa pou zot permisib. Kan nou bann zanfan pe al aprann leson avek zom etranze, sa haram. Kan zot bann madam pe al patouye dan klas avek profeser zom, pou zot gagn drwa. Sa kalite relizion la ki zot finn trouv lor laverite, ki zot bann swiver aveg pe trouv kom verite. Me nou, nou dir ke ninport ki'nn arive ant nou bann frer, nou bizin kapav sezi sa loportinite. Alor nou tou ansam, nou lav nou leker, nou travay dan enn sel direksion pou fer Allah plezir, nou invit ver sa Koran, nou invit ver sa Sunna, nou invit ver lafason de fer de bann sahaba radiyallahu anhum ajma'in. Kan ou fer erer, kan mo fer erer, nou kapav get nou frer anfas, nou koz avek li an sinserite, sa ki nou kapav fer, pou ki sakenn koriz erer zot kamarad. Nou res soude, nou pa reprezant 200 dimoun, se Sabir avek so lekip ki 200 dimoun ki politisien pe gagn anbete avek zot. 200 dimoun selman. Al fer ou survey lor internet, al fer ou survey dan zot bann kozri, vir ki tourn, tourn ki vir, ena 200 mem figir. Politisien ki pe gagn anbete avek zot, larzan ki pe fer dimoun gagn anbete avek zot, alor ki andeor, pena 200 dimoun, ena 300 000 mizilman ki pe atann pou gagn lakonesans. Alor donk, napa perdi letan ankor avek Sabir, avek so konpagni, e mo lans enn lapel avek Sabir. Apartir zordi, toulezour tir enn video lor mwa. Apartir zordi, ekrir ankor 100 volim lor mwa. Aprann labouzi rouz, twa tann, mo napa pou reponn twa. Sa ki bizin finn fer avek twa, mo'nn fini fer. Mo'nn fini demaske twa, met twa an piblik. Mo'nn montre to mantalite, mo'nn montre limit de to konesans e mo'nn montre to deviasion dan akida. Aster, fer lemond vinn anba lao, to pa pou regagn mwa dan to piez. Dimoun kone ki, sa ki kone, kone. Sabir Chauti inn menas mwa. E sa li record lor WhatsApp. Mo'nn kontakte mo bann avoka e mo'nn kontakte bann o grade dan lapolis. Sa mesaz ki Sabir Chauti inn avoy mwa, se enn mesaz kriminel ki, lemoman ki mo pou al kazern, li pou bizin arete anplas. Lerla, sa mesaz kriminel la, li pou perdi so plas travay dan Larabi Saoudit. Kifer? Parski sa mesaz la, li enn mesaz ki ena boukou kiksoz insertin. Li pou raport mwa dan lanbasad, li pou raport mwa dan gouvernman Larabi Saoudit. Ki li finn dir par sa? Ki so lintansion par sa? Li pou raport mwa pou fer asasinn mwa? Li pou fer raport mwa pou anlev mwa? Li pou raport mwa ki kan mo desann dan Larabi Saoudit, mo arete, mo gagn akizasion? Oubien li pou raport mwa pou fer mwa perdi mo travay? Li pa'nn mansione ki rezon. Pou set rezon ke boukou dimoun pe dir mwa, al met enn depozision, donn li sa ki li merite. Me selman mwa, mo dir ki, kifer mo bizin al dan sa direksion la, malgre ki imennman mo tante. Mo anvi donn li enn koreksion. Mo anvi fer li gout kiksoz ki li abitie fer avek bann lezot frer. Enn zour, si Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa lokazion, mo pou rakont zot ki sa bann la inn fer avek mwa kan mo ti al Langleter. Kouma zot inn fer mwa pas pou enn teroris kan mo ti al Langleter. Dan enn moman tre difisil an lan 2002, kot la mo ti kapav et akize kom enn manm teroris e zot ti kapav anvway mwa Guantanamo. Sa epizod la, enn zour mo kapav rakont zot pou montre zot, se ke sa se pa enn erer ki'nn arive de lapar Sabir Chauti pou menas mwa. Zot abitie fer sa kiksoz. Zot kapav mem detrir ou, fer pran ou lavi, zis pou zistifie ki zot lor laverite. Me selman, an tan e lie, nou kapav, inshallah, enn zour, rakont zot sa zistwar, long zistwar sa. Me mo pa pou fer li, mo pa pou al lapolis, pou lemoman, mo pa pou al lapolis, parski mo'nn gagn problem avek enn ti lespri, enn personalite obskir, ki ranpli ar konfizion, ki petet ena enn problem latet, me selman, mo pou al dan lot direksion. Ki direksion mo pou ale, frer an Islam? Avan mo dir zot, mo fer zot konn enn zafer. Li bizin kler, se ke bann frer, bann ser, pa zeneralize. Dan Huda wa Nour, pena tou dimoun parey kouma Sabir Chauti. Mo an kontak avek sertin bann frer dan Huda wa Nour. Zot pa satisfe avek atitid de Sabir Chauti. Zot pena swa. Zot lame anba ros. Zot finn gagn sok kan zot finn trouv deviasion Sabir Chauti dan akida. Zot finn trouv bann mankman ki li ena dan fiqh, me selman zot lame anba ros. Mo fer dwa pou zot, parski mo konn zot sitiasion, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot lafors, donn zot kouraz, e trouv enn solision pou zot, ki zot kapav sorti depi grif Sabir Chauti. Parey koumsa mem, alhamdulillah, nou gagn rekonfor, enn bonn nouvel pou nou tou frer an Islam e ser an Islam, ki enn bon parti, bann ki intelizan, bann ki edike, bann ki ena lazistis dan zot leker, zot inn fini kit Huda wan Nour. Alhamdulillah. Plizier, pa enn, inn fini kit Huda wan Nour. Parski laverite, li pli sakre ki swiv Sabir Chauti. Ena ankor ezite, me zot lor balans. Me malerezman, ena enn group swiver aveg. Mo per, parski dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn koz enn de bann atribi bann moushrikin, ki mem to met ninport ki kalite prev devan zot, zot napa pou sanze. Ena enn kategori dimoun ki pe swiv Huda wan Nour, sirtou bann zenn. Zot pe panse enn lamizman sa zot. Pe pran bann responsabilite pou defann lindefandab, pou defann kiksoz ki pa kapav defann, pou defann foste, pou protez Sabir Chauti, zot aksepte koul laverite. Zot aksepte fer sourdorey avek laverite. Zot aksepte deklar aveg. Pou sa bann dimoun, nou dir, atansion, sa lalwa la aplik lor zot, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Atansion, sa ayat la aplik lor zot, sirtou sa bann zenn ki pe fer sa vinn enn problem koumsi match foutbol. Gol lor mwa, gol lor li. Atansion, Allah sel to leker, alor ki to ankor enn zenn zanfan, Allah sel to lizie, Allah met enn vwal lor to lizie e Allah sel to leker. Parski tomem dan to din ki to pe swadizan krwar ladan, se laverite ki pli sakre, se pa dimoun. Kan enn dimoun fer erer, mem ninport kisannla, nou bizin rekonet so erer, ramenn li alord. Me pa sa ki zot pe fer, sa bann esklav aveg, me zot pe rod defann lafoste, e Allah pou sanksionn zot. Allah pou sanksionn zot pou sa. Zot mama bizin trouve. Kan Allah so sanksion desann, seki pa badinn, badinn ar tou, napa badinn avek Allah so din. Napa badinn avek lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah pou gard nou vivan, Allah pou gard oummat vivan, pou trouv konsekans bann ki pe trair Allah e bann ki pe trair Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran kont bann swiver aveg, pran kont bann ki pe deklar pa konpran, pe inport kisannla li ete. Li kapav mo prop tifi, li kapav mo prop zann, li kapav mo prop mama, mo prop papa, mo prop zanfan, ninport kisannla. Pran kont, zot bizin sov laverite, siport laverite, napa siport dimoun. Nou siport laverite, nou napa siport dimoun. Laverite, nou aksepte li depi ninport kisannla, mem ou pa kontan mwa, si mo pe koz laverite, aksepte li. Omwin ou kapav dakor avek mwa ki mo pa Seytan. Mo pa kapav pli pir ki Iblis. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir Abu Huraira radiyallahu anhu, aksepte sa parol. Kan Iblis finn dir Abu Huraira, mo donn twa enn parol, si to lir li, Seytan pa pou apros avek twa. Lir Ayat al-Kursi. Kan li finn vinn dir sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, alor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek Abu Huraira, "Sadaqaka wa huwa kadhub." Li finn koz vre malgre li enn manter. Pa finn dir li Seytan sa, rezet so parol. Pa finn dir li met to ledwa dan to zorey, napa ekout so parol. Sa se din Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, ekout mo parol avek zistis. Lir mo bann dokiman avek lazistis. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou trouv laverite. Napa les ou gagn anbete avek sertin bann dialog ki pe sirkile, komkwa enn pie ki ena fri ki gagn kout ros. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, nou servi bann parol or kontex, "Yusammuna al-khamra bi ghayri ismiha." Zot servi bann lezot nom pou dekrir rom, pou dekrir lalkol. Me li res lalkol, mem ou sanz so nom. Laverite res laverite, mem ou sanz so lexanp. Ou pe dir ki enn dimoun, enn pie ki ena fri ki gagn kout ros. Me ou pe bliye, lisien osi gagn kout ros. Jamarat osi gagn kout ros. Voler osi gagn kout ros. Alor, kifer mo bizin interpret sa selman dan mo lavantaz? Parey koumsa mem, tann dir pe servi hadis ki laverite toultan li pou tigit. Wi, laverite pou toultan pou tigit. Me eski to tigit akoz to lor laverite, oubien to tigit akoz, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn de bann sign, vedir bann dimoun traver, seki dimoun res lwin avek zot. Dimoun sove ar zot. Tansion to tigit akoz to mantalite, akoz to fason, akoz to atitid. To pa'nn per pou met mem akizasion linfidelite lor enn tifi dan vel. To finn akiz li sot lafnet. To finn akiz enn tifi sot lafnet, enn hafiza Koran ki vinn plore an larm devan mwa dan Doha. To pa'nn per pou koz bann koze ki pa bizin lor li. Allah pou les nou viv. Nou ena madam, nou ena zanfan. Mo pa pou anvway malediksion ni lor twa, ni lor nou. Me zistis Allah pou fer pou tou sa ki to finn dir lor tifi dimoun, lor zanfan dimoun, lor mama dimoun, lor ser dimoun, lor frer dimoun, lor papa dimoun, lor tou sa ki to finn koze, pou ena enn zour nou pou rann kont. Lor dounia nou pou pey enn parti, ki li swa mwa, ki li swa twa, ki li swa nou tou, e dan axirat nou pou zwenn, yawma tubla sarair, le zour kot tou sekre pou divilge, laba nou pou al rann nou kont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, kouma mo finn dir, mo pa pou al lapolis, mo pa pou al met enn domaz lor li, malgre ki gagn enpe larzan lor so latet, pa ti de tro sa. Mo pa pou al fer ferm li pou fer larm koul dan lor vizaz so mama, so madam e so zanfan, me mo pe invit twa, Sabir Chauti. Mo pe invit twa, Ehsan Jawahir. Mo pe invit twa, Safik Jumin. Mo pe invit twa, Akbar Ali Hossein Ali. Mo pe invit zot, zot madam, zot zanfan, a enn mubahala ant mwa, mo madam, mo bann zanfan, mo trwa zanfan ki mo ena dan Moris, ki sou mo responsabilite, e mo pe invit zot e zot madam. Si vreman, kouma zot finn dir dan 178 paz ki zot finn tire, zot finn verifie ansam, ki vedir zot tou bizin asim le konsekans. Si vreman, mo Fatwa Series, mo pe koz manti dan Fatwa Series, mo pe egar dimoun dan Fatwa Series, mo pe invant kiksoz ki pena dan Lislam. Si sa koumsa, ki Allah modi mwa, ki Allah modi mo madam, ki Allah modi mo zanfan. Me, si mo Fatwa Series, mo pa pe koz manti dan mo Fatwa Series, mo pa pe egar dimoun dan mo Fatwa Series, mo pa pe invant kiksoz ki sa bann savan pa finn dir, alor ki Allah modi twa, modi to madam, modi to zanfan. E ki Allah modi twa, Sabir, ki Allah modi twa, Safik Jumin, ki Allah modi twa, Ehsan Jawahir, ki Allah modi twa, Akbar Ali Hossein Ali, modi zot madam, modi zot zanfan. Mo donn zot 3 zour, zot rann mwa repons, ninport ki ler, nou fer sa travay, Allah pou temwin, oummat pou temwin, laverite pou sorti, inshallah. Mo atann zot repons, par sela mo dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.